Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, герга хуьлда шайн телеэкранашна тхан юха а цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелан дакъа лоцуш ю Россин яздархойн союзан декъашхо, поэтесса, вочархо Хайури Инга. Инга, марша йогӀийла хьо. Дела реза хуьлда, Макка, со кхайкхарна. Нохчийн Республикан куьйгалхочо, мехкдас Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна дара. Нохчийн меттан шеран гурашкахь Нохчийн Республикан яздархойн правленис хӀун гӀуллакхаш дина? Нохчийн меттан шарца доьзна дуккха а мероприятеш дӀаяьхьна оха, тӀаккха юха книгаш арахийцар, тӀаккха журнал «Яздархо», хӀинца хӀора яздархо, хӀинца волуш верг а, тӀаккха вайна юкъахь хӀинца воцуш верг а, церан юбилееш, мероприятеш, церан араяьлла книгашийн презентацеш, массо а нах цхьаьна тухуш, ешархой, церан белхан накъостий, гергара нах вовшах а тухуш, библиотекехь, Дом печатехь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьна. ТӀаккха цул сов, хӀокху шарахь Абузар Айдамировн юбилей яра, тӀаккха юха цигахь дуккха къахьегна сан белхан накъосташа, цуьнан йозанан гулар арайоккхуш цара дуккха къахьегна. ХӀинца кеста араяла йиш ю цунна, иза бархӀ том йолуш и цуьнан гулар ю-кх. ТӀаккха цул сов, вай къоначеран, уже хилла бевллачеран дуккха а книгаш ю-кх вай араелла ешархошна, еша, тӀаккха юха шайн чохь латтайо, совгӀатана яла, массанхьа хуьлу иза. Иштта хӀуманаш ду-кх. Инга, суна схьахетарехь, цхьа дуккха хазахетар, цхьа боккха хилам бу-кх иза. Муьлхха а нохчийн литературан классик хьаэцча, цуьнан арайовлу книгаш ю-кх. ХӀинца вай цхьаболу яздархошийн книгаш чӀогӀа кӀезиг ю. ТӀаккха хӀинца дукха хьолахь хӀун белхаш ду деш дерг? И яздархой, оцу классикийн книгаш юх-юха арахийцар, хӀунда аьлча уьш кӀезиг хиларна, тӀаккха ешархой алсам хилар, тӀаккха юха уьш алсам хиларна, иза-м доккха совгӀат дай, хӀунда аьлча хӀинца интернет яьржинчу кху заманан муьрехь книга йоьшуш волу цхьа кхетча а чӀогӀа хазахеташ, цунах дозалла деш, хьо книга эца, хьо цхьана туькана чу вахча а, цу чохь книгаш оьцуш нах гича, адам гича, чӀогӀа хаза а хеташ, хьайн лелош дерг эрна доций а хууш, араволу хьо. Цундела цхьа вицвина, тесна вуьтуш вац-кх. Цундела чӀогӀа мехала болх бу-кх хӀинца цкъачунна яздархойн союзо беш берг. Кхечу къаьмнаш шайн мохк, къам, цуьнан культура йовзуьйтуш берш уггаре хьалха политикаш, Ӏилманчаш, яздархой, журналисташ бу аьлча, ас керла хӀумма а эр дац-кх, Инга. Цу тӀе доьгӀна боккха хилам бара-кх нохчийн литературехь, ерриг Россин литературехь Тугузов Асланбека Шайх Мансурах яздина араяьлла поэма. Инга, хьо яра-кх и гочъеш нохчийн матте. Хьо гочдархо хиларе терра билгалдоккхур дара ас. Дийцахьа цу балхах лаций. Дуьххьара Асланбекан говзарш суна юьйзича, ас цхьацца байташ цунна гочйинера. Суна чӀогӀа мехала болх хийтта Асланбекас беш берг, хӀунда аьлча хӀокху вай Нохчийн Республикехь йовзийна ца Ӏаш, вай махкал арахьа, дозанал арахьа дика вевзаш ву Асланбек. ТӀаккха юха цигахь арадуьйлуш долчу Москвахь, Петербургехь, кхечахь арадуьйлуш долчу журналашкахь, Красноярскехь арадуьйлуш долчу журналашкахь зорбане вуьйлуш ву. ТӀаккха вайна вевзина а ца Ӏаш, вай нохчийн яздархо ву-кх вевзаш Россехь. ТӀаккха цуьнан байташ а, цуьнан вообще, цуьнан кхолларалла а чӀогӀа хазахеташ, иштта цхьацца хӀуманаш гочйора аса. ТӀаккха цуьнан Шайх Мансур цуьнан дуьххьара поэма ю. Цул хьалха цо цхьа поэма яздина а яцара. Цкъа ас и ешча, иштта цхьа гочдар, гочйийр яра-кх аьлла, цкъа ойланаш де аса, тӀаккха со кхийтира и чӀогӀа хала болх хир буй. Цхьа технический хӀуманаш дара цигахь дуккха а лардан дезаш, нагахь санна ахьа я ма йиззара еш хилча. ХӀаьта иштта цхьа шина баттахь иштта цхьа и ойла кху сайн коьртехь кхеби ас. ТӀаккха со кхийтира-кх, со и гоча ца йича, и ойла суна тӀаьхьара ер йоций, со кхийтира-кх. Юха иштта август баттахь дӀаболабо ас и болх, тӀаккха со иштта болх беш хиларх терра, чохь доьзал хилча, несал, кхидерг гергарлонаш хилча, иштта цхьа буьйсанна бен иштта йиш ца хуьлу оцу йозанна тӀе вахьа а хиъна, цу тӀехь болх бан. Цундела и гочйина хӀинца яьлла со, хӀинца и книга кечйолуш ю, шо чекхдалале араяьлла. Араяьр ю аьлла тешна ю-кх со. Иштта и гочдара вайна мехала ду, хӀунда аьлча оцу поэми тӀехь вай Кавказе къаьмнаша вовшахтухуш, церан барт беш, церан барт чӀагӀбеш язйина поэма ю иза. А хӀинца вай заманахь массанахьа тӀемаш, довнаш, ваьснаш йолуш муьрехьа и барт беш долу хӀума дуй, муьлхха искусство хуьлийла, и спорт хуьлийла, и кхидерг хуьлийла, и вайна чӀогӀа мехала ду-кх. Цул сов, Осетера Залина Басиева бохуш ю гочдархо, поэтесса. Цо ХӀирийн меттан яьккхинера иза. ТӀаккха цо яьккхина хилча, тӀаккха вайна цхьа жимма юьхькӀам хила беза аьлла, иштта и ойла а кхоллаелла, гочйи-кх ас иза, цхьа Делан къинхетамца цхьа суна ма хитта, нийса а елли и технически, и цхьацца йолу агӀонаш, цунна и барамаш, ша бега а, дӀа нисбан къа а хьийги ас. Ну, уггар коьртаг хӀун ду? ДӀагӀерташ хилар, къахьегар, ахь къахьегча хьуна цунах цхьа итог, цхьа жамӀ доккху ахь. Иштта хӀуманаш ду-кх. Инга, нийса билгалдаьккхира ахь. И барт беш болу хӀума хан-зама яларх цкъа а цхьа дицделла дуьсуш дац-кх. И чӀогӀа мехала хӀума ду-кх и барт хилар. Цунах долуш дуккха хӀума ду. Масалан, хӀинца цунна и поэма вай национальный, къоман библиотекехьа презентаци ечу дийнахьа, цига баьхкина бара дуккха а хьеший. Дагестанера баьхкинера, ХӀирийн махкара баьхкинера, Нальчикера, цигара дуккха а баьхкинера хьеший, яздархой, ешархой, культура декъашхой, уьш баьхкинера. ТӀаккха оццул вай автор, вай яздархо вазвеш, иштта къобалвеш, цо яздинарг къобалвеш, иштта оццул вайн нах бахкар вайн мехала ду-кх, вай яздархо ву-кх уьш, вайн нохчи. Инга, вай лараме телехьовсархойн цӀарах, тхайн цӀарах дуккха баркалла ду-кх хьуна, хӀунда аьлча яхь хилар ду-кх хьан и нохчийн матте ахь и Шайх Мансурах лаьцна поэма яккхар, баккъалла а луларчу республикера яздархоша шайн матте яьккхина, тӀаккха муха хир дара вай нохчийн матте ца яьккхича? Вай яздархой, вай ваьш сий деш ца хилар наха дийр ма дац и, вай уггар хьалха вай вовшийн ларам, вай сий дар нахана ган ма гой, хӀунда иштта ойла кхоллаелла, йи-кх ас иза. Цу ас оцу гочдарах цхьа соьгара цхьа дакъа, вай литература, вай мотт кхиош цунах цхьа дакъа хилахь, суна цунах доккха совгӀат ду, кхин хӀума кхин эша а ца оьшу, оццул совгӀат ду-кх суна. Инга, хьан цӀе дика евзаш ю вайн республикехь дозанал арахьа, ахь нохчийн маттахь язйо, оьрсийн маттахь язйо, билгалдоккху-дарра. Сан хаттар кхоллало хьуна, Инга, муха нисъеллера хьан литературе яр? Литературехь со яр, синца дӀадийцича, ца тешар воцуш, а тамашийна нисделла сан хӀара. Язъян со жима йолчу дийнахь юлаелла, кхоалгӀачу классехь яра со дуьххьара байт язйочу хенахь. ХӀинца тхан чохь даима а книгаш хилла. 1980-чу шарахь дуьнен чу яьлла со, тӀаккха юха 1986-чу шарахь со школе а эхна. ТӀаккха со и школе а эхна дуьххьара оцу хьехархочо суна и мотт Ӏама а бина, и йозий, и айса яздинарг хӀун ду а кхеташ, и сайн хьалаешнарг хӀун ду а кхеташ со яьлча, цу хенахь дуьйна цхьа тасаделла ду со оха йозанца долу гергарло. И ца хуьлийла а дацара, хӀунда аьлча тхан цӀахь даима тхан дас книгаш оьцура, тхан библиотека яра йоккха. ТӀаккха и дас даима и книгаш оьцуш, ша цо уьш ца оьшура, но шен доьзалга и ешийта а, царна дешаран чӀогӀа уьш марзбан а гӀерташ, иштта хилла ву тхан да. ТӀаккха юха цул сов газеташ, журналаш цу хенахь дуккха а ма дарий, хӀора шарахь язло, «Орга», «СтелаӀад», массаниг, «Комсомольская жизнь», дуккха а ма дарий уьш цу хенахь, литературный газет, и ша долу журнал, газет тхан чохь хилла ду. ТӀаккха юха уггаре хьалха цу дас и ца леладинехь, цу дас и ша дерг тхуна ца латтадинехь, иштта и цу дешарца, оцу йозанца и безам сайн хир бу аьлла а ца хета суна. Тхан нана оха и гӀуллакхаш дичхьана тоам болуш яра. И гӀуллакх ца дан эхь ду, йоӀа гӀуллакх дан деза, ну и горгам, и къилар, кхидерг, и цӀена гӀуллакх дичхьана тоам болуш яра. А тхан да иштта оцу тхан дешарна тӀе тхо марздеш вара. Иштта цу хенахь дӀатасаделла сан и гергарло. Амма яздархочун кхоллараллин некъ дӀаболо, Иза дуьххьара зорбане валарца. 2020-чу шарахь дуьххьара зорбане ялар нисделла сан. Цул хьалха статьяш язйина ас тайп-тайпа газеташна. Байташ цкъа зорбане йийлина яцара. ХӀинца иза 2020-чу шарахь сан дуьххьара зорбане яларца цигара дӀаболабелла бу-кх сан яздархочун некъ. Хьан поэзехь гучудолу хьуна нохчийн халкъан дахар, цуьнан лазамаш кӀоргера бевзаш хилар. Цхьа жимма хьайх лаций дийцахьа, хьо кхиъначу доьзалх лаций, муьлш бара хьан да-нана, хӀун корматалла яра церан, мичахь нисделла хьан дуьнен тӀе ялар, хьан дуьне довзар? Со Бумтахь йина а ю, Бумтахь кхиъна а ю. Тхан да, нана, тхан да Ӏела, нана Мадаш, шайн доьзал, шайн хӀусаме чу берза а бина, нанас гӀуллакхаш дан тӀетеӀош, гӀуллакх марздош, марздан гӀерташ, да дешарца марздан гӀерташ, иштта кхиъна-кх цара тхо. Маца бер дара доьзалехь? Тхан доьзалехь ялх бер дара, йиъ йоӀ, ши кӀант, со пхиълагӀа доьзалхо волуш. ТӀаккха тхан массаьрца иштта цхьа вовшийн барт болуш, забар йолуш, иштта кхиъна ду-кх тхо, вовшех къаьстича мегар доцуш, иштта цхьа хӀора доьзалехь а хила там бу иза, но цхьаболчу доьзалшкахь цхьа къаьстина чӀогӀа гуш хуьлу-кх иза. Иштта цигахь Бумтахь школе а яхна со, сан йижарий, вежарий а цига школе бахар нисделла, амма и школа цига чекхъяккха сан ца нисделла, хӀунда аьлча вай дуьххьара тӀом баьлча, Бумтахь дуьххьара дерш штурм ечу хенахь, мартехь, цигара тхо массо а, тхан деда, денан, да, тхо массо а цигара арадевлла-кх, и самолёташ уьш тӀаьхьа а хьийзаш, иштта ягош юрт йолуш, иштта ягош юртара арадевлла ду-кх тхо. ТӀаккха цу хенахь и мел гинарг а, и шадерг а цхьа дуьсу-кх хьуна, хьан кийрахь а дуьсу, и хьан йисехь а дуьсу. Даима юха-юха оцу хьан эскего а, хьайн ойланаш, и дахар, тӀаккха юха и цхьацца хӀуманаш коьрте еана йолу, и ойланаш дӀаяьссийча, оцу ойланаш хьо паргӀат ца вуьтуш, иштта и хьал нисво, тӀаккха дӀаязъян езаш хуьлу-кх и шадерг а. Цундела инга цхьайолчу хьан стихашкахь дахар чолхе хиламаш бу-кх ахь гойтуш, тӀом, халкъан баланаш, дохар, и тематика хьуна цхьа евзаш йолуш санна хета-кх. И тематика-м ца йовза йиш яцара. Со 15 шо долуш йоӀ яра, вай дуьххьарлера тӀом баьлча, и шадерг, и ша йолу хало, мацалла, шийло, и ша йолу подвалаш чохь Ӏер, и шадерг гина ду. Тоьар дара оцу хьалхара штурм йолчу хенахь, Бумтахь цу тхо арадолучу хенахь, цу дийнахь, къематде, тхан юьртахь хилла долу и къематде гар, и цхьа де кхачам болуш. И хьан шадерг а йозанехь вахьадилла хьан лаам хилар, оцу йозанехь вахьа ца диллича, хьо, хьайн ойлано, хьан эсо хьо паргӀат ца витар. ХӀинца соьга хаьттича, яздархочун коьрта Ӏалашо хила езаш ю, шена мел гинарг вахьадилла, гинарг дуккха а ду. Суна гинчул сов гинарш а бу. И шадерг вахьа а диллина тӀаьхьа тӀебогӀуш болчу тӀаьхьенна, кегийрхошна, тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу Ӏуьрана вайна хилларг диц ца дайта, церан шайн кхидӀа кхехьа безаш болу некъ шайн муха дӀакхехьа беза царна хаара, и шадерг яздина вахьадилла дезаш ду аьлла хета суна, Макка. Бакъ ду-кх иза. Йоза цкъа дош дац, иштта цхьана передачехь халкъан яздархочо Бексултанов Мусан билгалдаьккхира хьуна инга, вайн яздархоша вай цӀера даьхначу хенахь цу 13 шарахь кӀезиг яздина аьлла, нохчийн къомах лаьцна, оцу хиламех лаьцна, яздина хила дезаш дара вахьадиллина. Тахана вайна дӀадезаш хир дара иза аьлла. Цу хенахь хилча, хӀинца и хӀума-м вайна ган ца гина, но вайга вай денанош, дедайш, вай баккхийчара вайга дийца ма дийцина и хӀума. Дийцаршка вайга хьакхаьчна. Вайна иза гина дацахь, вайна и гича санна, цара дийцина-кх вайга. ТӀаккха и шадерг а хӀинца вайна и хууш дерг вайна тӀаьхьа тӀебогӀучарна и дӀа ца кховдийча, царна и кӀезиг хуур ду. Суна хаьа хӀинца тӀаьхьа тӀебогӀучарна и кӀезиг хаийла. ХӀунда аьлча ешар царна мелла а хийра довлар ду и цкъачунна. ТӀаккха юха и интернет гӀирсаш баьржина хилар, иза хила а тарло. Амма и яздеш дерг муьлхха ма-хуьллу дика а яздина, и царна и марздина, и царна дӀакхачор чӀогӀа коьрта ду-кх вайн. Цу деношах лаьцна яздина цхьа байт яра сан. Цигахь со хилча санна, иштта дӀакхачийна дара ас, хӀунда аьлча вай эсехь вайна хьакхочуш ду-кх иза. ХӀунда аьлча вайн дийцарах терра, вай ойланехь даим кегош ма ду и хӀума. Ду. Инга, ахь дуьйцуш хӀинца ладоьгӀуш, хьо кхиъна йогӀуш йоӀ хилла, и тӀеман шераш Нохчийчохь долчу хенахь, тӀаккха школа чекхйоккхучу хенахь, хӀоранна а хьалха хӀутту хаттар, дахарехь ас хӀун мукъа хоржур бу те алий, хьайн корматалла ю-кх ахь билгалйоккхуш ерг. Хьан муха нисделира и корматалла харжар, мила вара хьуна тӀе Ӏатам бинарг? Со дуьххьара, жима йолчу хенахь, юьхьарца классашка йолчу хенахь, лор хир ю бохуш, и ойла яра сан. ТӀаккха цӀий гече а хадийна, цхьа хӀума гече а со мегаш яцара. ТӀаккха цигахь билгалделира со лор хир йоцийла. Цул тӀаьхьа хьехархо хила а лаьара, журналист хила а лаьара, юрист хила а лаьара. Цкъа а яздархо хир яра-кх со, цкъа а сан коьрте деана хӀума дац-кх иза. Иштта Дала хьуна яздинарг цхьацца гӀулчаш ахь яккхар царна цу тӀе хьо тӀекхачо-кх, хьо мел кхечанхьа дӀаихахь, хьоьззина, хьуна яздинчу хьо тӀевала везаш ву. Со вай нохчийн университете дийша яхара, нохчийн мотт, литература, оьрсийн мотт, литература факультете. Цига ас цхьана шарахь дешначул тӀаьхьа юха шолгӀа тӀом белира, и тӀом баьлча, луларчу республике тхо дӀадахара, цига тхо дӀадахар царна, со цига университете дехьа а яьлла, цигахь чекхъяккхар нисделла сан аса. Хьехархой болх а бина ас цигахь, тӀаккха внештатный корреспондент болх а бина ас цигахь. Цу хенахь гуттар чӀогӀа яздеш яра, цкъа уьш цхьана редакци яхьа езий, уьш цхьана гайта езий, уьш цхьанна царна цхьа хӀума хетар дуй аьлла хетта дац-кх суна цкъа. Яздина, ца яздича, ца Ӏийло ден. Шатайпа лазар ду-кх иза. Кхуза ас уьш, Халикова Асет бохуш ю-кх вайн къона яздархо. Цуьнца иштта зӀене яьлча, цо иштта яхахьара хьо яздархо, цу хенахь яздархойн союзехь болх беш яра, яхахьара хьо ца йохуш ма Ӏелахь аьлла цо и аьлча, цига ас уьш яа, цига ас уьш гайти, циггара дӀадоладелла-кх сан хӀара оцу литература юкъе яра. Яздеш йолу дукха хан яра. Яздеш йолу-м кхоалгӀачу классехь дуьйна яздеш яра, цкъа а сецна а яц яздечуьра. Хьан книгийн терхи тӀехь куьг тӀе кхоччуш хьан муьлха яздархочун говзарш ю? Уггар хьалха со жима йолчу хенахь суна везавелла яздархо ву СаӀид Бадуев. Ас цунна дийца дешна долу Ӏимран дийцар царний болбелла сан нохчийн литературица болу безам. Цул тӀаьхьа дуккха автораш а бешна, дуккха книгаш ешна. А хӀинца цкъачунна ас сайна къаствина, иштта гуттар а воьшуш, даима а куьг дӀакхоччехь лаьтташ книгаш ю. Леча Абдуллаев ву, Муса Бексултанов ву, Юрий Левитанский бохуш ву-кх цхьа поэт, иза а ву, Борхес, цуьнан «Золото тигров» бохуш ю-кх цхьа чӀогӀа дика книга. Иза иштта вай тӀаьхь-тӀаьхьа ара йолчу, орги ара зорбане буьйлуш болу автораш, уьш буьйшу-кх ас суна хӀинца, церан ойланаш а сайна герга ю суна, уьш суна хийра яц и ша дега, цундела суна уьш бу-кх ас дукха хьолехь буьйшуш берш. Инга, хӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга, хьо литературехь къахьоьгуш йолу дела. ХӀинца ахь масийттаза а билгалдаьккхира иза. Иштта ала дезаш хуьлу-кх и, хӀара 21-гӀа бӀешаре интернет-ресурсаш толам бихкина хан ю-кх хӀара. Баккъала къаьсттина кегийрхоша кӀеззиг йоьшу. Иза ма дуьненахь цхьа лазар ду-кх кегийрхойх кхетта. Тахана хӀинца нохчийн мотт, нохчийн литература аьлча, хьан хӀун ойланаш кхоллало? Вайн кегийрхой, и вайн кхане ю, вайн хиндерг ду-кх иза. ХӀинца церан оцу нохчийн матте ойла яхийта, церан цунна безам кхолла хӀун дан деза аьлла хета хьуна? ХӀинца пачхьалкхан тӀегӀанехь нохчийн мотт кхиорехь деш массо а хӀума ду. Баркалла ала вайн куьйгалхочунна, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха вай хӀораммо дан дезарг хӀун ду? Сайга хетча, ас хӀоразза а билгалдоккху, вай вовшашца бийца беза нохчийн мотт, доьзалехь бийца а беза. Инга, оцу хьокъехь хьайна хетарг далахь. Вай хӀинца хӀара интернет гӀирсаш баржарна, вай дукхахьолахь, вай кегий бераш мотт бийца дуьйлучу хенахь, оьрсийн мотт бийца буьйлуш ду. 3 шо кхаьчча, 4 шо кхаьчча долу бер и телефон, телевизоре пульт хьаэцна, оцу чохь шайна оьшуш йолу любой муьлхха а мультфильм елахь, кхидерг делахь, ловзар делахь, уьш цу тӀехь хьовса. Царна цундела сиха оьрсийн мотт Ӏема, цара и чӀегӀар дигаш санна буьйцу а буьйцу. ТӀаккха вай бехке дерг хӀун ду? Цара и бийцар, вайна и хазахийта, вай цунах дозалла деш, и ненан мотт царна ца Ӏамар, оцунна тӀера и тидам дӀабоьду, цара и оьрсийн мотт дукха хаза буьйцуш, цара и дукха шера буьйцуш, хаза а хийцаш. Циггахь цхьа хӀума галдолу-кх вай, циггара дӀадолуш ду аьлла хета-кх суна. И бер хьалха, уггаре хьалха цо олуш долу дош нохчийн маттахь, нохчийн мотт цунна марзбар. Цу тӀера и дӀадоладелча, тӀаккха цхьа жимма кхечу хьолехь хир дара вай. Масала, книжкаш юхкуш волу туькана хьо вахча, элпаш Ӏамочунна биъ могӀанаш тӀехь долуш книгаш оьрсийн маттахь дуккха а ю. 10, 20, 30. Нохчийн меттан элпашна биъ могӀанаш язйина оцу берашна, цу тӀехь язъя, суьрташ дахка, ятӀо, ловзо, и книгаш вайгахь чӀогӀа кӀезиг ю. Сайн доьзал кхуьучу хенахь ас бина тидам бу иза. Оцу берашна язъяр чӀогӀа жигара даккха дезаш ду-кх вай. Оцу берашна кегий болчу хенахь ца марзбича, и баккхий ма-хиллинехь, тӀаккха вай цхьа жимма тӀаьхьадуьсу. Цундела оцу кегийрхошна и книгаш царна хазахийттачу кепара, масала, «СтелаӀад» журнал ду-кх вай, дукха чӀогӀа хаза журнал. И «СтелаӀад» журнал хӀора доьзалехь хилар, хӀора доьзалехь и нана, да, и шайн берашна езаш йолу и книгаш, уьш латтор, цара и цу тӀе даьккхича, и мотт а буьйцуш цара. ТӀаккха цхьа жимма кхечу хьолехь хир дара аьлла хета-кх суна. Вай бохуш и буьйцуш ца хилча-м, оьрсий, гуьржий, кхиберш бохур ма баций вайна и бийца Ӏамо. Вай ваьш бийца безаш бу, вай ваьш ларвала безаш бу и мотт. Инга, хьан ойла ца хилла нохчийн маттахь берашна язъян? Ойла а хилла, яздина ас, Тамара Чагаевас ала аьлла дехар дина ас, хӀора нохчийн элпана яздина биъ могӀанаш ду, берашна Ӏамо аьтта а долуш, рифмаш цӀена а йолуш, царна и сиха дагахь сацур долуш, иштта яздина биъ могӀанаш бу, и книга кечйеш ю Тамара. Цул сов, хӀинца и гочдар, Шайх Мансур и гочдар чекхдаьккхинчул тӀаьхьа кхин керла болх болбина ас, кхин и биъ могӀанаш, хӀора элпан биъ могӀанаш, оцу беран Ӏамо аьтта хир болуш, царна и дагахь лаьттар йолуш, царна и йийца дог а догӀур долуш, иштта и биъ могӀанаш язбина, иза оцу берашна леррина и цхьа книга араяккха, и Ӏалашо, и цу тӀехь болх беш ас бу, дӀаболабина-кх хӀинца. Инга, со хьоьга хоттур ду бохуш, хӀара карарчу хенахь хьо стен тӀехь болх беш ю? Баккъала и чӀогӀа мехала болх бу-кх и, мах боцуш болх бу-кх и, нийса бина тидам бу и, Инга, ахь. Берашна язъеш яздархой кӀезиг бу. Вай нохчийн яздархоша берашна язйинарг, Инга, еша хала а хуьлу. Уьш дуккха а дешнех лаьтташ хуьлу цигахь, дуккха а хала дешнаш хуьлу. Берашна язъеш кӀезиг ю вайн байташ, и рифма йолуш. ТӀаккха царна и еша хала хуьлу, дагахь Ӏамо кхин а хала хуьлу. Инга, Дала мукъалахь, оха сатуьйсур ду-кх и берашна леррина книга араяларе. Дала мукъалахь. ХӀара тӀедогӀуш долу керла шо Россин пачхьалкхехь доьзалан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. Доьзал боху дош вайн хӀоранна чӀогӀа деза дош ду-кх, маьӀне дош ду. Хьоьга хетча, бахьана хӀун ду те ерриг Россин пачхьалкхехь доьзална тӀе тидам бахийтар? ХӀинца вай нохчийн доьзалан институт массо а заман чохь баьрччехь хир ю? Вай махкахь-м доьзал коьртехь ду-кх, цу доьзалца долу хӀума. Нана, да, денана, деда, хӀинца оьрсий, гӀазкхий, кхечу къаьмнийн и денана, деда шайн доьзал ца лору, а вай уьш вай доьзалехь Ӏа Ӏаш, вай цхьана цӀийнехь Ӏа Ӏаш, вай цхьана хуьлуш бу-кх, уьш вай цкъа дӀатесна буьтуш бац. Масала, хӀинца тхо кхиар долу тхан доьзалехь, тхан деда, тхан дена, тхо цхьаьна Ӏийна, тхо барт болуш Ӏийна. ТӀаккха тхан нанас цаьрца хила безаш болу ларам тхуна гойтар, тхуна и ларам цаьрца бан безаре хаар, тхан дас тхо кхобуш дар, болх беш, цхьацца хӀуманаш лелош. Уьш къинхьегамхой хилла а бу даима, шайн доьзална къа а хьоьгуш, шайн да а, нана а ларош. Иштта хӀинца и ша долу хӀума вай хӀинцалера заманан доьзалш бу, царна и дӀакховдар вай Ӏадаташ. Вай хьалха леладина долу и ша долу хӀума, вай хаза Ӏадаташ ма ду, мел хаза ду вай Ӏадаташ, вай саг чу веача хьалагӀаттар, ди дика яр, дӀавоьдучу хьайна тӀаьхьа аравалар, и кевне валар, и чу дӀа новкъа дӀа къайлавала чу ца вахар. Цхьа хаза хӀуманаш ду-кх вай лелош. И ша долу хӀума, и дӀакховдадеш, и доьзале йолу марзонаш чӀагӀъяр ду-кх вай цхьа коьрта хила дезаш дерг. Нийса билгалдаьккхира, и доьзал, и марзонаш чӀагӀъяр, и нохчийн хӀума чӀагӀдар, хӀинца халахетачарех ду-кх тахана, вайн вовшахкхеташ болу кегийрхой эр ду-кх вай инга, церан къестарш мел дукха хуьлу. ТӀаккха мел боккха сингаттам бу и, хӀинца бухуш берг доьзал бу, тӀаккха и халчу хӀуттуш берг яӀ агӀор болу гергара нах бу, кӀентан агӀор берш бу. ТӀаккха цу юкъахь доьзалхо хилча, тӀаккха кхин а лазаме ду и. ЧӀогӀа лазаме хуьлу и санна долу хӀуманаш. Ийман хилар ду цигахь-м, ийман хиларца дукха хӀуманаш, хьо ийманца хиларца, хьо кӀеда хуьлу, хьо къинхетаме а хуьлу, хьо гечдеш а хуьлу, и ша долу хӀума оцу ийманца доьзна ду. ТӀаккха и жима долчохь бер оцу ийманца кхиош хилча, ламаз, марха, кхидерг, кхидерг ахь царна дӀа а кховдош, кхиош хилча, тӀаккха и ийман церан уьш баккхий мел хуьлу, чӀагӀло. ТӀаккха баккхий хилчул тӀаьхьа хьо коьртачу дилла гӀоьртинарг и халчу дуьллуш ду. И жима волчу хенахь Ӏамо дезаш ду и цхьадолу хӀуманаш. ХӀинца дукха хьолахь, хӀинца вайна хӀун го, девешин цӀе яккхар бер ву. Девешин цӀе яккхар хьалха и мичахь магош дара, мичахь магийна дара и. Цу нанас, ахь хӀунда йоккхуш ю девешин цӀе, ахь хӀунда йоккхуш ю девешин цӀе аьлла, и цо дӀакъаьлча, оцу беро и ца йоккху. ТӀаккха и цхьа кегий-кегий хӀуманаш, уьш юкъера дӀакъестадоладелча, тӀаккха ша дерг а телха. И ша ду, хӀара-м кхин иштта коьрта а дацара аьлла, дӀа а ца тоцуш, и хӀора хӀума Ӏалашдеш, и дӀакховдош хилча, тӀаккха юха вай хьал дика хир ду аьлла хета-кх суна, Дала мукъ лахь. Оцу кӀез-кӀезиг долчу хӀуманах кхоллалуш ю-кх и нохчалла, Инга. И кӀез-кӀезиг долу хӀуманаш ду-кх и ша долу хӀума латтош дерг. Цхьана хӀуманах лаьтташ ма дац и, и ша долу хӀума цхьа коьрта иштта цхьа система эр ду-кх вай, оьрсаша ма-аллара, цхьа система ю-кх иза, массо а хӀуманах доьзна а долуш. Инга, хьо поэтесса ю, хьо язъеш ю. ХӀинца вай лараме телехьовсархой лаам хир бара-кх и цхьа байт ахь дӀаешар. ХӀара цхьа байт йоьшур ю-кх ас, оьрсийн маттахь язйина ю хӀара. ТӀамах лаьцна ю хӀара, вай тӀеман лазам бу хӀара. Здесь камни не пахнут травой и землёй. Здесь камни пропахли огнём и войной. И даже деревья весною по-прежнему пахнут войною. Здесь стая кружилась железным кольцом, поля орошая свинцовым дождём. Полям теперь даже не снится, как мирно щебечет пшеница. Здесь чёрные силы, спустившись извне, калечили судьбы на глупой войне. Здесь судьбы людские ломались, и души с телами прощались. Махая крылами, незримо глазам, бесплотно вздымались к седьмым небесам, а в поле чудовищной битвы остались обрывки молитвы. Здесь пепел смешался с природой земли, а эхо с ещё недопетым Ильи. И сердце уже не оттает. Живёт здесь вне времени память. Вай эцна ду-кх иза. Вай эцна ду-кх иза. Нохчийн яздархочо язъеш йолу говзарш нохчаллин гурашкахь нисйина хила езаш ю-кх. ХӀунда аьлча цуьнан йоза цул дуккха а дехар долуш ду дуьнен чохь. Цундела цуьнан йоза цӀена, даггара, адамашна диканна язйина хила дезаш ду-кх. Цхьацца лаамаш хуьлу-кх, Инга, дахарехь адамийн. Хьайн лаам хӀокху дахарехь кхочуш хилла аьлла хетий хьуна? Делахь, дагадоцчу агӀор ша дерг нисделла сан дахарехь, бакъдерг аьлча. Дала хӀусам елла, доьзал а хилча, да-нана а хилча, хьуна бийш ахь беш болх а хилча, сагатделча яза йоза а хилча, ешка-нешка а хилча, кхидӀа дерг-м ша дерг вай хӀинца токхе ма дуй, ша долу хӀума ду-кх вай, тӀеюхург, куг юхург, юург. Кхин хӀун оьшу? Цхьа жимма а хьайн далуш дерг, хьо цхьана хӀуманна ваийтина ма вуй Дала дуьнен чу. И хьайна тӀедиллина долу декхарш кхочушдина хьо кху дуьнен чуьра дӀавахча кхин хӀун оьшу? КхидӀа дерг ша дерг долуш ду-кх вайн, алхьамдулиллахӀ. Араваьлча, со жима йолчу хенахь, университете доьшуш студентка йолчу хенахь араваьлла, ваха цхьа гӀант дацара гӀала юкъахь, хӀинца гӀала юкъа дӀа араваьлла. Шорта чу ваха меттигаш, паркаш, музейш, кхера, дуккха Ӏаха меттиг, вистхила, вовшийн марзо ийза бевзачаьрца, доттагӀашца, белхан накъосташца. Дуккха хаза ду-кх вай хӀинца. АлхьамдулиллахӀ, хӀара хилча, кхин вайна кхин хӀун оьшу? Машар, маьрша мохк, вовшийн дашар, вовшийн хьожуш хилар хилча хьайна кхин вайна кхин хӀума ца оьшу, Дала мукъ лахь. Уггаре коьртаниг адамашна оьшуш болу синкхача болуш бу-кх. Синкхача а бу. Ша дерг делла-кх вайна Дала, хӀара хаза мохк белла-кх вайна уггар хьалха, вай мохк белла, вай мотт белла, вай вовшийн леладо дийш долу Ӏадат, кхидерг. Вай хазал, вай къоман нохчаллин хазал елла-кх вайна Дала. ХӀара шо нохчийн меттан шо билгалдаккха лаьа суна, Инга. Чекхдала герга доьдуш ду-кх. Оцу хьокъехь вай лараме телехьовсархошка хӀун эр дара ахь? Вай телехьовсархошка ас эр дерг цхьаъ ду-кх. И нохчийн мотт вай ца бийцахь, и цхьанна буьйцур боцийла, и коьрта Ӏалашо хилла и мотт бийцар, и кхетам хилча хьайнахьа, и мотт дӀабаьлча къам хиг ца хилар. И къам ца хилча, вай хӀара нохчалла, вай Ӏадаташ хӀума а дуьйцийла ма яций, цундела хӀара коьртаниг хӀара мотт вай бийца ду-кх доьзалехь, арахь, чохь, хьошалгӀа ваханчохь, массо а меттехь шен ка ял яьлча гӀо хӀара мотт бийцар, и вай нохчийн меттан долу, журнал делахь, книга елахь, иза шен чохь латтор, хӀунда аьлча и латтош хилча, йиша дагадогӀу бӀаьрг дуьхьал хилча. Дала мукъалахь, дикане сатуьйсур ду-кх вай. Амма массо а кхеташ хила веза-кх, Инга, вай нохчийн мотт мел бу, нохчийн къам ду. И мотт дӀабелира, къам хир дац. Къаьсттина кегий наной хила беза цунах кхеташ. Шайн берашна нохчийн маттахь туьйра дийца. Хан мел ца карахь, буьйсанна дӀадуьжуш дийцина, дийца деза туьйра. Аган илли ца лакхахь аьлла боху аса, уьш кегий бу. Уьш ша тӀеман бераш ду-кх уьш, и наной таханлера эр ду вай, Инга. Цундела теша лаьа, нохчийн къоман шадерг дика хир ду-кх Дала мукъалахь. Уггаре коьртаниг, вай хӀуманна сий дан дезаш ду-кх вай, ахь билгал ма-даккхара, вай ца бийцахь, нохчийн мотт буьйцур болуш хӀокху дуьнен тӀехь кхин цхьа а къам дац. И кхетам хилча хьайна кхидӀа дерг дӀанислур ду аьлла хета-кх суна шадерг а. Мел хала хилча делахь, Инга, вайн программин яла хан чекхъяла герга яхна. Баркалла хьуна, вайн лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Оха массара а сатуьйсур ду-кх хьан керла говзарш араяларе. Дела реза хуьлда, Макка, шу а Дала аьтту бойла, шу аш кечйеш йолу хӀара передача чӀогӀа мехала ю, хӀунда аьлча хӀара уггар хьалха хӀара нохчийн маттахь хилар ду коьртаниг. ТӀаккха и телехьовсархошна оцу вайн махкахь мелла а бевзаш болу наха царна и гергарлонаш, церан и дахар, кхидерг царна дӀакхачор, тӀаккха царна цхьа мелла а масал хир ду-кх, цунна Дала аьтту бойла-кх шу. Лараме телехьовсархой, мел хала хилча делахь вайн программин яла хан чекхъяла герга яхна. Аса шуна юха а дагадаийта, «Анайисташ» цӀе йолчу программехь тахана дакъалоцуш яра вайн массарна а евзаш, вай лоруш йолу поэтесса, гочдархо, Россин яздархойн союзан декъашхо Тхаялари Инга. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.